Оперӑпа балет театрӗ пурне те Пӗтӗм тӗнчери балет фестивальне йыхравлать. Черетлӗ фестиваль ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа 9-мӗшӗччен иртӗ. Кӑҫалхи уяв программи пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Кӑҫалхи балет фестивалӗ 21-мӗш. Вӑл ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнче «Жизель» премьерӑпа уҫӑлӗ. Композиторӗ Адольф Аден. Тӗрӗссипе каласан, «Жизель» балет пирӗн сцена ҫинче пӗрремӗш хут мар. Шӑпах унпа 50 ҫул каялла Чӑваш Енри балет историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ та. Анчах та ҫӗнӗлӗхсемсӗр те пулмӗ. Ташӑ ӑсталӑхне туптама тӗслӗхрен Мари патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артистне Елена Фирсовӑна чӗнсе илнӗ. Сӑмах май, ҫак черчен пике хӑй вӑхӑтӗнче асӑннӑ спектакльти мӗнпур роле калӑпланӑ. Хальхинче тӗп рольсене Михайлов театрӗн артисчӗ Сабина Япаровӑпа пысӑк театртан килнӗ Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Андрей Меркурьев пурнӑҫлӗҫ. Фестиваль валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ шӑпах ҫак спектакле кӑларма тӑкакланӗ те. Балета хутшӑнакан ташӑҫӑсен тумне, декорацине ҫӗнетме ҫеҫ 2 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Сцена тумӗ йӳнӗ мар, пӗр пуанты ҫеҫ 10 000 ытла тӑрать. Вӗсем вара часах юрӑхсӑра тухаҫҫӗ. Кӑҫалхи фестивале чӑваш балечӗ 50 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫавӑнпа балет ветеранӗсене тӗнчипе паллӑ хореографсемпе ташӑсене чӗнсе илнӗ. Балет тӗнчине кӑмӑллакансене тата та нумай ҫӗнӗлӗхсем кӗтӗҫ. Кашнинех «Баядерка», «Спящая красавица», «Золушка» спектакльсене курса савӑнма май килӗ. Пӗтӗм тӗнчери 21-мӗш балет фестивалӗ ака уйӑхӗн 9-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленӗ. Билетсене театр кассинче тата интернет урлӑ туянма пулать. Кӑмӑл пуррисем валли ятарлӑ абонементсем те хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.